insizwa nina nakhuluma khuluma kakhulu niyakwazi yini ukufika zinsizwa kwezinsizwa nina nakhuluma khuluma kakhulu niyakwazi yini ukufika zinsizwa yebo nxathu nina nakhuluma khuluma kakhulu niyakwazi yini ukufika zinsizwa zolishaya ikhanda wawukhona mhla ngiqeda abantu ngibulala abantu kwelakithi bayayivuma le ngoma wawukhona mhla ngiqeda abantu ngibulala abantu kwelakithi bayayivuma le ngoma vele usesemncane ndoda vele usesemncane ngizokuphuphisa vele usesemncane ndoda vele usesemncane ngizokuphuphisa kwezinsizwa noqaphela noqaphela mangqundene nami noqaphela kwezinsizwa noqaphela noqaphela mangqundene nami noqaphela ngasolo kwatulu ayikhothi indololwa isihlahla somthatha esehlulele esigawule yasahluma ubusika lohlo ngithi umanquzo thakaqhubeka kokuzayo isitimela sishasa usendleleni yaso ngithi ngumshobo enkango abanenkani kulungile ngofele enkanini abanye bathi bhamba sikwethu umaphansi losikofu wethu eresteli isigodi ufule ngophuza umsuluzi intaba enyakhele ngakhela upelepele ngithi ngiqoshe ngifile mngani wami ngoba umabhekile ngithi ngibabhonya ngawo lawo madoda odumo engwathatha phansi edumbe wethu ukhona usomkoro kanye newelela bathi ubig guy ngithi ngiyaqolosha abafana bami ngoba ngithi ngibhonya ngoshuni wami ngithi wamngedwa sewuye usozimali bafana bami ngikhuphuka ngawo ushuni wasesikhodi ngeke uthole ndawo ngithi ngithi ngizokuma zonke insizwa ngiphila nazo engangiphila ngiyimfiza uzama wakho mfokahade bathi uhamba kanjani ubhoja umuntu ngomphambili uthe mkosi mfowethu bathi umshayo madoda amabili azakha
bakhala thi maye bathi ushumle isizwana yodwa ngaphezulu isambane wethu sibumkhothi maqeda singawula uthulana umfoka mshini bathi insizwa ngenayibona ukoloko bonke umfoka hade bathi bombi ifuna ibombi ikhala umlungu uzotshelwa ngasophinda libona uyena uzotshelwa abafana ngokuhlungoza nkosi umbongela umfoka kuyo imthatha phansi esikhothwe bathi usaka limdudla wena elasale emnceleni elasindela ukusinda kwayo bathi survival of the fittest didiyela mdidiyela uwandile umfoka sithola bathi umfana ofika endaweni washaya intombi wakeqa zonke ishimane zendawo umanqoba umfoka duku bathi ugojobombo njengentolwane uphakamani umfoka dlamini ngimthatha phansi edumbe wena bathi sibatshaza wathi sabatshaza singakenzi kodwa sathi singenza abadlela umoya ucela umusa umfoka hadini bathi uPeter utshonela abafazi baseJerusalema bathi ukhathwe bethe matshela ubafana umfoka theleni ngimthatha phansi enquthu wena bathi umathananaza nomkhulu kwabakhulu omncane kwabancane usazi omkhulu nomncane vele kuyalingana unjabulo umfoka mabasi odumele likaZuba uthemba umfoka mahlala odumele likaBhathini ulungele umfowethu bathi umama akasangithatha uthatha amantombazane uthatha mina ngobelepele uthatha wona ngoshukela umadoda umfowethu utusa umfoka mabasi odume ngokufundisa usiphiwe umfoka hade bathi khonje wethu elimehlabonga elibuka umuntu wangathi lamjamela ngithe uyisozimali bafana bami nizongenza hawu cishe ngakhohlwa ngithi ake ngibuze nje ake ngibuze ngithi apha amakhavela lo mculo awusenawuyeka umculo bafana bami bakuvele ngayona indawo yokudlala le sebemincile bayangesaba mana wena mana thula nje thula ngithi baba mfana bamshela ngithi uphi ungide encane anongikhonzela kuwe uphi ushukashuka wena shukashuka ngezwa mfana wami ukuthi wazoyeka umculo ungakaze waba nentombi nje ethi wena awu mfana wami ayi kube ngendlela ngabe ayi futhi uthi ngiyeka ngokuyeka sebemincile bayangesaba hey ngithe mana wena mana noma na ufuna nguphendule ngizokuphendula ngivele ngize kuwe mfana wami mana nguphi ibongo ngoba vela unazi ushoda ngazo ngithi wena umshebe intombi engcolile kwelase cishe ngakhuluma cishe ngasho ngithi wena umfana odlale kanye emsakazweni bazotshela abantu bathi unemali uthi wena uthini mngani wami uthi uyageza hayi ngizothi ke wawukhohliwe ukugeza ngalela ngihlala nawe angamphela wena mngani wami ngahlala nawe udabukisa phela umvalanga awuzange usho ukuthi ngingabatshela abantu uthi uyakhala umphakathi waleyo ndawo uthi wena ugeza kanye ngesonto mngani wami ukhala ngami hayi kodwa ke bengivele ngidlula mngani wami angizile kuwe ngizokushaya nje ngo-voicemail kunjalo uVosmail mngani wami ngiyadlula kuwe ngithi ngizobonga dadewethu abathathu ubongile uchuka kanye nomntana wethu dadewethu hayi iphefumi yami inzima kakhulu dadewethu nzima kakhulu ngani yakwethu ngithi yini nkulu I know